Tuni October tarik 30, tuni a news hi loupi ding ahi. Ana ngai ho jousen, tua ken news kahin sei hi. Ana ngai ho jouse nung akichai teng le news lungdon umtah, kipa umtah, angai ho hin namu, najah teng le vang, thengtah kasei doh boncha vang. Kipa um e, Baruch Hashem, natiu nalam nom diu hi chu. Thil kidang tah khat hung potdoh ta chu. Janhi a chu kaloite yeshiva a Rabbi ho na, Rabbi Lin ho in asei nau, angailhah nau chu kei jong in pe uvin tin na. Chu eimite lah asei tah uvam kahet nau pi, eimang kamu kha lou lai pi. Lungdon umtah khat kahin sei di chu jongle tua nidang adang ho news ho gasim utin phot in na. Akipatna pen in, vangset umtah in janhi a chun sepai khat athi kit in ahi. Amin chu Yinon Fleischer atiu. Miluim bol, kum 31, Jerusalem, dati tah, apha na apha mi tzadik tah khat. Tzafon langa, ipi ti thi ham tile, amaho chu tank a um u, tank a kitol u chu, lhangseh a kitol nau a tank chu hung kilih in, lampi umlouna a kitol nauva chu, alei chu nem in na, akang lang khat chu, lhum lutna cha chu khat lang hung kileh ma cha chu ama thi ahi chu. Lungset um lheh jeng in ahi. Ipa kilo ponte. Be'ezrat Hashem, alhagao chu dopsan in Pakai in koi mai hen na. Agam venna dinga thi ho hi, tatmo umtah a chu, martyr itiuva, eihon martyr, martyr itiuva. Agam a dinga thi ho hi, achung lang alhun teng ule, achonset nau imacha um tapoi tiu. Ikhat, Rabbi, masang lai Rav alan len pen keiho hung tila, ana damna lai Rav Shlomo Zalman Auerbach kiti pa chu, niseh a, ama yeshiva a, cha chu Israel pumpi, leiset pumpi a Rabbi len pen hi chu ama chu. Te ta kum 80, kum 90 lhing ta. Yeshiva a ama lekha mi, lekha hila pang nalai, kum 90 dunga jong ama chu oja a pang nalai hi a jongle. Ama chu hung na ding ha, asat tah jeh a chu taxi khat akoipeh uva yeshiva ten niseh a gapui a gathah kit jin na. Hichu niseh a ama hi taxi a hung teng le, a yeshiva chu Beit Vagan kiti Jerusalem a veng khat a um. Hiche lai chu alhun masanga hi Herzl kiti sepai te akivui nau cemetery khu, sepai te cemetery khu. Galut pa tete, niseh a. Galutna, minute 15 tabang sunga galutna pama taxi driver pan anga ji. Chule hung potdoh kit. Ahung potdoh ti chun kit a chu yeshiva che jiu. Khatvei hi taxi driver pa hi lungdong val behseh a doh ta chu, Rabbi, niseh a sepai te lhana naga che khu ipi ham tile. Kaga tao ahi ti sa. Ipi dinga naga tao ham tile. Sepai kiti agam a dinga ahinkho pedoh hi. Tzadik ahi ati sa. Tzadik ahin, tzadikim ho lah a amaho in kisim tha ahiuve ti sa. Hiche chu aman asei, mihem hon ipi dinga mun chom chom a gamla tah tah a tzadik te lhana tao a cheu ham kahe poi. Hiche lai a hi tzadik, hiche jat hi um a kivui a na. Amaho koma itao le phapen jeng ahi tia koma niseh a amaho masa, amaho lhana chu Tehillim aga sei ji chu. Chuchu hin tin sepai ho hi agam a dinga vena ahinkho chan ho vang chu sangtah chu Pakai masanga chu. Kipa um e, thengtah a gasei le na. Mi sepai a che um soh kei, sepai a inla agam vena jong mi jouse alom man kibang kit lou chu. Amaho jong, ani dang sang, mi dang sang Gentile ho dang sangin alhagao u sang jo ve ta. Ahinla, Gentile te ho jong. Agam a dinga thi, achea gam a dinga thi ahile vang chu phan tin. Hiche lou lou a sum lou a ipi ho chu ipi ti dem kihe poi na. Hijongle, Gentile te jong agam a hung panga agam a dinga amipi te kithopina tua bang, Philippine nu bang chu. Jam thei hi a, jam lou a, avetkol nu tehsepi nu achat thei lou nu alungset jeh a chu. Atahsa pumpi a man, ama tehsepi nu chu, abo khum a koi a, aven, ada le le, ani ni lhon a kap lou chu. Hiche nu bang vang chu, achung langa, alhagao kaltou teitei ding hi chu. Tabang vang chu mi phai chu. To, sim di tamin, kipa thu sei di tamin, aban ban gasei ute. Anung lang te. Ikhat. Vangset umtah in, ikhat mi galman a, apoh mang teu chu, tun a hin hedoh cheh cheh uvin, Akichaina final hilou lai. Amahon mi 222 ahi tiuva ana geldoh u chu. Hitalou pi chu. Tua hi asim a hon hetdoh u chu 239 lhing ta chu. Amat ho chu. Ajeh chu tuchan gei a hi mi ijat thi am, mi ijat galman am ti chen lou lai hin tin na. Ami amang hoi am tam ti ahol bou dimset um nalai hi chu. Tua hi vang chu athi ho lah a jao poi ti hetchen mong mong u. Ahile ahoi am ham ti kihe talou chu galman a akoidoh jeng u ta chu. Hiche ho lah chu 239 lhing tan ahi tiu chu. Hiche jou le vangset umtah in vangphat, vangsetna lah a vangphat umtah khat tin le. Janhi a Tzafon, North lang a kona, Lebanon a kona, Syria a kona rocket ahin kap kit uvin ahile, chua chun Kiryat Shmona kho chu direct a in khat akhan. A in pumpi chu kajeng in ahi. Ahivanga vangphat umna chu government in amite jouse ana lhohdoh chu na. Koima um talou in a chu. Koima kitong khalou chu. Gamdang a hoiya chutabang government a bol am kati chu, gal a mipite lhohdoh kati. Tua mipite lakh 2 val hita chu, akho a kona Sderot lang te na. Kiryat Shmona lang te, ahin lhohdoh uva hotel a, five star hotel a lhunsah u hi. Kiryat Shmona mite vang chu avangse dom u chu. Amaho chu alhohdoh gei uva, kichondoh gei uva, five star hotel chang jou talou. Tua hi hostel ho, ahilou le school ho a na, ahilou le mi stadium ho dunga mi tamtah na gei theina, amaho geisah jeng u ta chu. Lungset um a chu. Ahinla, apotdoh chu vangphat um e na. Janhi banga chu in kha chu aha kon dan chu nasa jeng ahi chu. Baruch Hashem. Chun, ole sei nau te, o, chu, chu. Ikhat, lunghan umtah in, Jerusalem a Hebrew University kiti university alen loi tah a khun, senior professor khat, numei hi nalai. Hiche nu chun Hamas te pachatna thu asutna, aman ikhatna ama Facebook a chu, chua chu Hamas te thilbol le phai, Hamas te hi mi galhat hiuve, gollhang pha hiuve, tia chu sei le. A oja ten, a principal te amaho director hon ahin hatdoh phat na chu gangthei pen a ahaisah tau chu. Tabang chu kahin dei pouve. Ni nang chua hi keiho gam a professor a napan a keiho gam te thi nangin pachatna thu kipa thu nasei chu keihon kipom thei ponte tia ahaisah tau chu. Kipa um chu. Hiche jou le leiset pumpi a, leiset pumpi a, tua hin Juda te vetdan a aleng tai. Juda te thanomna aleng tai. Janhi a jong, Russia koma Pangal te khu Dagestan kiti te a khu Tel Aviv a kona vanleng khat ahung in amaho airport a hung chu ding ti ahet phat uva chu amipi chu ajapi asanga cheuva airport a chu Tel Aviv a kona vanleng hung ti chu in phone ta hi mi chavai. As, ipi kalo di ta ka thil chu ikhat na chu.